IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inadaptar ti lokal a gobyerno iti ili ti Solsona ti national government a Balik Pinas Balik Hanapbuhay programa. Segon kani Konsehal Benigno Aquino iti ili ti Solsona ti ordinansa kat mangipakita iti naan-anaya suporta karay iti overseas Filipino workers wenno OFW. Babaan iti rayto yakinunana mabuangay ti Solsona Migrant Desk kan organisasyon dagiti OFW wenno overseas Filipino worker manipod iti nasao nga ili. Inadaptar mi ngamin dati programa ti national government nga Balik Pinas Balik Hanapbuhay program. Nang institutionalize kami iti localized implementation na dating programa. Under this ordinance, ma-create iti Solsona Migrant Desk. Ken kastamet nga mag-create iti organisasyon iti OFWs iti ili nga Solsona. Iti dating amin nga tawen nang i-budget kami iti 500,000 para iti OFWs. So nga masapol nga adda nainget nga guidelines na no kasano nga implementar dito nga programa iti ili nga Solsona. Etiket imbag nakem ni Apo Mayor kas suporta iti Sangguniang Bayan ken ni Apo Vice Mayor para iti programa ti Apo Mayor mi masapol nga maikan iti nananay nga importansya dagito lalo met kada iti OFWs tayo nga distress, displaced and repatriated. Kabayatan na inpakaamo ni Aquino nga day di pondo nga umabot iti 500,000 pesos tinaialokara para kaday di mangmanggad abroad kadaytoy atawon. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.